Dito ka, sayaw. Ah. Dito ka, halika dito. Sasayaw ka. Dito. Kita yung kulay. Daddy. Dito ka, Marab. Bakit? Dito. Eh, inano ko si Muray eh. Dito ka. Adi, daddy, dadan. Ray! Tududududun, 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 tududududun. Parang baliw. Ray! Snap. Ray! Tududududun, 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 tududududun. Na anong nangyari sa buhok ko, Ray? Yung buhok ni nanay, tingnan mo. Oh, yan. Yung isa naman. Ayaw ko, Yung isa naman. Oo. nahilo ako rin. Isa pa. Eh, sino mo kasing may sabing umikot-ikot ka tanga. Nahilo ako, nagulat tuloy si Ray. Natawa nga si Ray eh. Takot nga si Ray eh. Natatawa nga eh. Nasaan na yung plastic ko? Susutin niyo daw po yung isa. Wait lang. Bahay.